Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqgar yawqnavluf naeq-aer iqnan khawf, tiqpov parya tanq dzoerlar nya-euq baqda mirnae, Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq aqdzawq lafkhoer aqduimaf khawfni tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Pirlirpiv sanqbof lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae narhaq geuf dzeur yaf-euq ma. Dzeur yaf-euq aqdzawq lafkhoer nar, aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-awq laer aer-eu garkawv uqdzan-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Haeq heu jawr lafkhoer khawfni aqduimaf Pirlirpiv sanqbof lafkhoer tiqpov parhaw lar-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq saflar paw ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv mae. Yawzaq 12-anr nae ardanq bae-awr nae, khoerbav yawzaq 26-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Aerkhawfni dawqtawvluf-anr maqgui. Aqyuif aqnyir deuq aryamq jav ngae tiqjawr gui nya taef-a. Aer-awq ngar tiqdeuv taef-aer gui ma. Jarlif ardeuv khoer-aq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 21 pyeuf-eu mae. Nymrma gui ma. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq gharduq-aq, ngar daefluf-eu ghaq Kali gharduq ma. Shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima. Tiqpov paq-aer ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima. Dzeur yaf-euq aqdzawq lafkhoer aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-awq laer aqduimaf ghaq yurgeuf yaf dzeur-euq lof-aer, heu jawr lafkhoer khawfni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu heu-anr aqduimaf gaq-eu nuima ya anr mae laer tiqkawv lof-aer haw-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq yawqnavluf aqduimaf gaq-eu tiqjeq-aq nav maqngeur nar, aqmyanluf mrmawf-eu tiqjeq-aq nav jav mae. Gar tiqjeqbaq-anr maqngeur nar, aqmuiq muiq-eu tiqjeq-aq nav-anr bae mawf-eu nuima pi-eu jeq jav mae. Yawqha aqgeu jeq-anr nuima anr nar-aq, khoerjeq-eu gharduq pyurshuir maqaer, aryamq maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, ghaq maqaer, bifnaeq peuq mae, damqnaeq peuq mae, khoer-euq gharduq. Teulof-aer durni, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar-eu laer ghae-eu Jarlif heu tsanr-anr khawfni, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima anr-eu mirnae, aqyawf-euq nuima hmq aqjox-aer ghae-eu nga laer tiqkawv lof-aer haw-awr nae-euq ghaq yurgeuf lar kar-eu. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bigaq doe-ir-eu gharduq, aqyawf-euq nuima lafkhoer yawqjawr yawqnavluf miqdzaq dovluf-eu mae. Yawqjawr yawqnavluf aqcawq jawrgar ir-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-ir mawf-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir lafkhoer hawngae tiqjawr, aqyawf tiqgar taef-aer jawrduq tiqtsanr taef-aer jawr nae aqyawf ghaqkhaer, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu maqnga. Aerkhawf, aqyawf jawrduq tiqtsanr tiqkhaeq jawr nar, tiqtsanr par ir-awr nae tiqkhaeq par jawr nar, aqyawf nae khar irkeuv-euq gar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Yeqsur Kali tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq garkawv maeqnaeq-eu mae. Teumirnae aqduimaf Jarlif heu tsanr, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nae 26-anr keuvni aqduimaf haw ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf-euq nuima-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nga. Teumirnae aqyawf-euq nuima heu aqjox-aer ghae-eu arghaer mawrlar nga laer aernar, smr jeq byanni heulof-aer arghaer mawrlar-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima-aq, smrcav nae maqpaftawf nya-eu nga laer mawrlar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima-aq, smrcav nae maqpaftawf nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 12-anr nae aqduimaf hawkaq ngae tiqjawr, yawzaq 14-anr keuvni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf pafkuv lafkhoer urluf-eu khawf, tawq lafkhoer ya urluf-eu khawfni, aqyawf-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu nuima tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox-aer maeqnaeq nya paq nga, aqjox-aer janrnae maeq paq nga laer aqyawf sharnoeq-awr nae, aqyawf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr ghae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq naeq-eu mae laer mawrlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Jarlif heu tsanr gui ghae ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq-or, yawhaiq 13 lafkhoer Aqjox aertaq nga, heugar jawrluf-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf, ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu zaqkhav pyeufluf-eu mirnae, tawq lafkhoer urluf mae laer siqnya taq-euq mae laer boftaq-euq gar mawrlar-euq mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, tawq khoer-euq lafkhoer jawrluf-eu yaerdeuq dawqtawvluf, aqyawf-anr loflar ngae, tawq-anr loflar ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqyawfmaf-anr jamaeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr jamaeq-eu mirnae, ghawqmya ghaq tiqghaq sair tiqghaq loflar ngae tiqjawr, tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf-anr khar loflar-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq-eu mirnae, pafkuv khoer-eu lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf, yaer deuq maqaer, pafkuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq maqaer, ghaqkhaer Pawrluv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu baqdanae tawq lafkhoer yashaq-eu nga laer siqnya jir-euq mae. Teu taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima anr-eu mirnae, aqyawf-euq nuima heu-aq smrcav nae maqpaf tawf nya. Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq, Pirlirpiv Kalizaq armaf armawr ghae, aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv shaq gar yamawr-eu mirnae, ngaeq-aer laedzae khar lef-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq par maeq-eu mae, nuima khaqduq ni. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima anr-eu khoer-aq, tiqjeq nae-iq maqpaf tawf nya, tiqjeq nae maqnyaef taeq nya, smrcav nae khawfni maqpaf tawf nya laer aqduimaf-anr siqlar-euq mae. Heu-aq yawbae tiqjeq, smrcav nae maqpaf tawf nya-eu nuima. Nyiq jeq tiqjeq, aqjox ghae-eu nuima anr nga laer parmawr lar nga laer aernar, muir-eu deuq taf-aer huiqdzaeq-eu nuima anr-eu nga laer mawrlar-euq mae. Heu nga laer ngeur nar, yawzaq 15-anr nae 18-anr keuvni anr-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Aqjox-aer nga, yawzaq 15-anr nae 18-anr keuvni haw ngae tiqjawr, heugar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur Kali-euq garkawv jamaeq-eu armaf armur deuq nyiq mur jawr-eu nga laer mawrlar-euq mae. Yawbae tiq mur-aq, marmarni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, nuima keuv-eu lafkhoer aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mae. Aerkhawf, nyiq mur tiq mur nga laer ngeur nar, iqdaeq iqcae, arlawq, tiq ghaq tirghaq myavnav-eu khoer baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf-eu nga laer mawrlar-euq mae. Aqjox nga, myavnav-eu tsawrhaq deuq nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-eu tsawrhaq khoerdeuq myaqlar luf gar aqyawfmaf yamawr-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv maeqnan caw tae-eu tsawrhaq khoer myaqlar-eu baqdanae, myavnav-eu baqdanae, mrcae cae-eu lof-aer khawf dur-eu mae. Teumirnae aryamq teu yamq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar nga, aqyuif aqnyir deuq. Ghaqkhaer Pawrluv nar, tawq lafkhoer jawrluf-eu, nar lafnyir paw jawrluf-eu tsawrhaq deuq, ghaqkhaer Pawrluv-anr muir-eu tsawrhaq deuq, myavnav-eu tsawrhaq deuq, iqdaeq iqcae nuima pi-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq heudeuq ghae maeqdui dui. Khoernar, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq lafnyir paw maeqdui dui-eu baqdanae, lafkhoer jawrluf-eu, tawq lafkhoer jawrluf-eu ghaqkhaer Pawrluv ghae parya shaq-eu mae nar. Aqjeq mirnae-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer maeq-eu khoer maqnaqler-eu mirnae, aqyawf-euq gharduq shaqlar-euq mae. Aqcawq khaeq-eu khav-eu gar yadaq, aqcawq diqlar gar yadaq, aqcawq yaeqbawq-aer janrlar gar yadaq mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv nuima cawv mae lor laer narhaq nar, nuima maqcawv-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, laqkhaq par caer dzaeqlar-aq siq, laqkhaq par caer dzaeqlar-aq siq. Aqjeq mirnae aernar, yawzaq 18 lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq maqngeur-a. Nuima dawrcoeni taq-awr maeq-eu maqkaq, nuima lafghof baw-awr maeq-eu maqkaq, Kali garkawv khar maeq nya-eu lof-aer maeq nar, ngar laqkhaq caer ma jeq. Hawsher, aqyawf laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Aqgeu jeq-aer maeq maqkaq, Kali-euq garkawv maeq nar, ngar laqkhaq caer ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima-anr aqduimaf haw ngae tiqjawr, yawr-aer zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, muir-eu deuq-eu khoertav maqngeur nar, muir-eu deuq taf-aer huiqdzaeq-eu nuima aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqjox ghae-eu khawfni, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima anr-eu mirnae, muir-eu tsawrhaq deuq taf-aer huiqdzaeq-eu nuima aqyawf-euq lafkhoer anrluf-eu mae laer yamawr lar mae. Khoernar, arsaq saq-eu smr jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima lafkhoer arghaer aqgeu jeq mawrlar nga laer aernar, arsaq saq ngae keuvni gar mrmawf-eu nuima anr-eu nga laer mawrlar mae. Tiqpov par aer ma, arsaq saq ngae keuvni gar mrmawf-eu nuima anr nga laer mawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawluf-eu tiqpav na deuq, Yeqsur Kali-euq gharduq Maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae tawq lafkhoer, pafkuv lafkhoer ya ur haw-euq tsawrhaq jawrlaw hawr maqsiq-aer lawq la? Maqngeur nar, tiqjeq-aq nav, maqngeur nar, heugar hawluf-eu tiqdeuq-aq nav, pafkuv lafkhoer yajawr haw-euq tsawrhaq deuq jawrlaw hawr maqsiq-aer lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pafkuv lafkhoer yajawr haw law nar, maqngeur nar, tawq lafkhoer ya ur-ir law nar, ardanq bae-eu jeq nawq-anr aqgeu jeq laer noeqdov lar nya. Ngar pafkuv heu-anr nae armyan ya ghofdov-ir la laer noeqlar-eu maqsiq-aer lawq la? Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv heughaq aqyawf tawq lafkhoer yajawr luf-eu khawfni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, Yeqsur Kali-euq garkawv heu, aqcawq-anr aqjox-aer jamaeq naeq nya paq nga laer taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu mae. Yawqjeq yawq maqpar sharnoeq-eu mae. Aqduimaf lawnmr-aq, armyan yadov-ir paq, ngaq-euq aqyuif aqnyir ngar jawrgar dawqdae armyan gha lar maqsiq, ngaq-euq aqli aqbur aqjox-aer daef aqjox-aer jawr-eu maqsiq laer ghawqmya jeq tiqtanr tiqyar jeq aqduimaf-euq nuinoeq lafkhoer noeq law hawr maqsiq-aer lawq la? Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox-aer janr nae aqcawq-anr maeqnaeq nya paq nga laer garkawv heukawv taef-aer sharnoeq-awr jawrluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-aq arsaq saqngae keuvni gar mrmawf-eu nuima anr-eu nga laer mawrlar-eu mae. Arsaq saqngae keuvni gar mrmawf-eu nuima anr-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawyaq 20 lafkhoer aertaq-euq Kali-anr aqcawq yawzeu bawlar-eu gharduq aqyawf mr ma jeq. Nar yawyaq 21 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Aryaer huiqdui dui Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu ghaq aqjeq gharduq-aq, ngar daefluf-eu ghaq Kali-euq gharduq ma. Shir nar ngaq-euq jirjeuq ma jeq. Shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu, ngar daefluf-eu ghaq Kali-euq gharduq ma jeq. Nae heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq armyav ghaq jawrle. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu lof-aer aerpeuq-eu tsawrhaq armyav ghaq jawr-eu maqsiq-aer lawq. Ngar daefluf-eu ghaq Kali gharduq ma. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav haw-aer ngae tiqjawr, heulof-aer mawrlar mae. Ngar daefluf-eu ghaq ngaq-euq gharduq ma. Ngar daefluf-eu ghaq khoerghaq-euq gharduq ma, heughaq-euq gharduq ma laer mawrlar mae. Aerkhawf ni armyav ghaq jawr maqsiq, ngar daefluf-eu ghaq Kali-euq gharduq ma laer aerpeuq-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqyawf-aq arsaq saqngae keuvni gar mrmawf-eu nuima anr-eu mae. Gar khoer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir mawf-eu nuima aqyawf-euq lafkhoer miqdzaq dofluf-eu mae. Teumirnae aqyawf-aq daefluf-eu heu-aq, yawqjeq yawq-eu gharduq maqngeur. Aqyawf-euq gharduq khawf maqngeur. Aqsurghaq-eu gharduq la? Kali-euq gharduq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Jarlif heu tsanr aqduimaf haw ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu bi gaq doe-ir mawf-eu nuima anr-eu mae. Aqyawf-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae aqyawf-euq nuima heu-aq, smrcav nae maqpav tawf nya. Pafkuv lafkhoer jawrluf-eu khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu nuima yawqjawr yawqnavluf pi-eu baqdanae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq-euq mae. Aqyawf-euq nuima-aq, muir-eu deuq taf-aer huiqdzaeq-eu nuima anr-eu mae. Muir-eu deuq iqdaeq iqcae pov mawf-eu khawf, khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjawr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox-aer bi gaq-ir bi gaq nya-ir paq nga laer, aqyawf laqkhaq caer-eu mae. Hawr nae arsaq saq-eu, aqyawf-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gaq-eu mirnae, arsaq saq ngae keuvni gar hmq nyaeftaeq-awr mrmawf-eu nuima anr-eu mae. Aqyawf aer-eu, ngar daefluf-eu ghaq Kali-euq gharduq ma jeq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf garkawv heukawv lafkhoer haw ngae tiqjawr, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Ngaeq-aer jaeq iqnan Miqyaer gar mr-eu cawqdeuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu cawqdeuq yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maeq ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu laer aer-eu gar hmq-anr aqduimaf mr ngae tiqjawr, taqngae de. Aqduimaf mrluf-eu gar heu-aq, teqdui dui-eu gar maqngeur, huiqdui dui-eu gar mae. Aqjeq mirnae huiqdui dui-eu gar nga laer aernar, aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr mr ngae tiqjawr, gar hmq aqduimaf mr ngae tiqjawr, pyeuflar-eu heujeq javluf mae. Tsawrhaqzaq deuq shiqbuir lanma-anr maqya bi ir ni, Miqyaer naeq-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq daefzir yawshuif za-euq gar pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq deuq pyeufluf gar nae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya-eu gar deuq pyeuf mae. Teumirnae gar-eu hmq-anr aqduimaf yawqghaq yawqnavluf laejae-awr nae mr kar-eu. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu lof-aer, ngar daefluf-eu ghaq Kali-euq gharduq ma. Dawq heudawq aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-eu nuima lafkhoer bi anr kar-euq, ngar daefluf-eu ghaq Kali-euq gharduq ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni ngar yawdaef daef ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ngar gaq ma. Tiqjeq nae maqbi gheu taeq lar. Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-anr maqbi gaqni gheu taeq lar-eu jeq aqjeq jav nya. Miqyaer-anr bae cawba naeqlar laer sarkar-eu. Teumirnae iqnan aryamq heumyavni yur-eu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur nya taf jawr, aqduimaf partanq dzoerlar ma.